Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Kufunya pachipunapo ulefuma pachipunapo. Ba Lungu is not even a threat. I am the threat. I will remove you. I, Ethel Chisono Edward. Ndekufunya pachipuna icho HH. Don't mess with me. I've watched. It's enough. Kalinde akucheche mukule mukupepa. What they say? This race. 2026 is a different ballgame. I am standing. I will be on that ballot with Bali, neck and neck. And I will remove Bali from power. Mwamfa. A blue passport. I'm ready to give it up. Mwiramberesha wazana. Mwiramberesha. I'm ready to give up this blue passport. Makote ifyo mwatemwa. In good hands. Eh? I got it. Don't worry. I got it. I got it all mapped up. Zambia. Te apa na tampa. So, ini example fye milanisha kuti ema commanders mukakwatawa. Young. Hey, and fresh. Not awa makote awo mwaberesha ifyo makote. Tafyaishwa na technology. Wachipela computer, laptop. Tafyaishwa no kuisula laptop. Wachipela laptop. Chilesenda laptop. Chile chitakwati ni book chabika utukumo mukanwa chile chitakwati chile chita page ya book. Zambia. Real Americans. We something. So one Kateka is protected in America and in Zambia. Both nations are protected. Takuri ungajikata. Nangu bali aisa kuno ku UN. Teti. Ni territory yandino. Ni territory yandino. Na uko ku Zambia nalimishiraka. One day naingira nafuma. Kufunya pachipunapo. Ulefuma pachipunapo. Ba Lungu is not Koseka fye mwe mulemonapo shali paiba kabwalala ati ulefuma pachipunapo kwati ni pachipuna chabawishaika. Ulekwata omuchinshi ulekwata na iwe. omuchinshi iwe noko Kateka. iwe Nilesa wachibili kuli Wani nenu iwe. imwe Eh? iwe fye mulechita Abo ulelandapo balungu ilyashi lyabo lyalipita Eh. mu chalo cha Zambia. Awo limbi namwishiba Tatubika twafumyapo twabwekeshapo. limbi namwishiba Eh? limbi chali mupya kaili ali ni girlfriend Awe awe awe. awo afwile ali ni girlfriend Awe, wawe awe. Teti. Awe, ati Ulekwa- ulefuma pachipunapo ulekwata n'omuchinshi ba president Hakainde Hichilema Eh. bafyashi ba chino chalo chonse Eh, eh. ufwile wakwata akatina Eh. na bena ifo tatwaisanga filya fyali balya eh. eh, filya mwali balya awe Awe. ifo twaisa mukontoro twaisa na pisi ninsoni anti mukwete tatulefwaya ukabepya obufwatiyo Takuli ubufi obufi awe ba PF Eh. chalengele bapone tabapele omuchinshi abena Zambia yeah nokuchindika ba kateka, PF bale chalengele mutwali ubufi. bapone leka nkupendele tabalepela omuchinshi abena Zambia eh. umuchinshi ukukana pela abena Zambia kabili tabalesumine abena Zambia tebavota nokuvotolola echo twabafumishe Eh. ku mu PF takwaleba protest protest balifumisheko Eh. amakada baleuma abantu elo iwe ulandi ati yo ulefuma pachipuna yo ulefuma pachipuna kukanwa vyo pesa pachipuna nikukanwa chilabomsha pachipuna katwishunga pucheni insa kipuna iwe mwishe ni nikukanwa vyo wachilabomsha iwe wenka iwe wenka fye upufumyepo ba president chachi kukanwa vyo kodya nobwali Awe na iwe. awe chatile chakwakaba Iwele mwe. ulishiru uyu Eh, libweleni mo imwe mulibwele mopele Eh, n'omuchinshi kafumyepo wiso president Pamupando. Hakainde Mm. omufwire mwapela omuchinshi afumyepo na wishi Pantu. Wamufyele. ulya ekateka uletere sanity mu kyalo wali imwenepo sanity mu PF yo Eh. takuli walalanda baleuma Eh. Elo iwe wica ati ndekufumyapo. Eh, balikwikata limbi ndilya baleikata amaule nanko balimwikata abo balimwikata filya balesenda amaule mukalale limbi balikusenda iwe Katwishi napo ufwile walomba fye ubwelelo pantu balya bantu balelungika. Eh, balelungika. Takwakatale umuntu ukalungika nga ena. Tabalefwaya fye. Wakana ukupabulamo. Ifwe tatulefwaya. Kulungika. Tulefwaya umutende, peace. Noti ukulapabulamo kwati Nga mwaleta, nga twaleta peace. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.